invocation. Toi qui donnes sa voix à l'oiseau de l'aurore pour chanter dans le ciel l'hymne naissant du jour. Toi qui donnes son âme et son gosier sonore à l'oiseau que le soir entend gémir d'amour. Toi qui dis aux forêts, répondez aux zéphyrs, aux ruisseaux, murmurez d'harmonieux accords, aux torrents, mugissez, à la brise, soupir, à l'océan, gémis en mourant sur tes bords. Et moi, Seigneur, aussi, pour chanter tes merveilles, tu m'as donné dans l'âme une seconde voix, plus pure que la voix qui parle à nos oreilles, plus forte que les vents, les ondes et les bois. Le ciel appelle grâce, et les hommes génies. C'est un souffle affaibli des bardes d'Israël, un écho dans mon sein qui change en harmonie le retentissant de ce monde mortel. Mais c'est surtout ton nom, ô roi de la nature, qui fait vibrer en moi cet instrument divin. Quand j'invoque ce nom, mon cœur plein de murmures résonne comme un temple où l'on chante sans fin. Comme un temple rempli de voix et de prières, où d'écho en écho le son roule aux autels. Et quoi, Seigneur, ce bronze et ce marbre et ces pierres, retentirait-il mieux que le cœur des mortels? Non, mon Dieu, non. Mon Dieu, grâce à mon saint partage, je n'ai point entendu monter jamais vers toi d'accord plus pénétrant, de plus divin langage que ces concerts muets qui s'élèvent en moi. Mais la parole manque à ce brûlant délire. Pour contenir ce feu, tous les mots sont glacés. Et qu'importe, Seigneur, la parole à ma lyre. Je l'entends, il suffit. Tu réponds, c'est assez. Don sacré du Dieu qui m'enflamme, harpe qui fait trembler mes doigts, sois toujours le cri de mon âme. À Dieu seul rapporte ma voix. Je frémis d'amour et de crainte quand, pour toucher ta corde sainte, son esprit daigna me choisir. Moi, devant lui moins que poussière, moi, dont jusqu'alors l'âme entière n'était que silence et désir. Hélas, et j'en rougis encore, ingrat au plus beau de ses dons, harpe que l'ange même adore, je profanais tes premiers sons. Je fis ce que ferait l'impie si ses mains, sur l'autel de vie, abusait des vases divins. Et s'il couronnait le calice du sacrifice, avec les roses des festins. Mais j'en jure par cette honte, dont rougit mon front confondu, et par cet hymne qui remonte au ciel dont il est descendu. J'en jure par ce nom sublime, qui ferme et qui rouvre l'abîme, par l'œil qui lit au fond des cœurs, par ce feu sacré qui m'embrase, par ces transports de l'extase qui trempent tes cordes de pleurs. Tes accents mortels, j'ai perdu la mémoire. Nous ne chanterons plus qu'une éternelle gloire au seul digne, au seul saint, au seul grand, au seul bon. Mes jours ne seront plus qu'un éternel délire, mon âme qu'un cantique et mon cœur qu'une lyre. Et chaque souffle, enfin que j'exhale ou j'aspire, un accord à ton nom. Élevez-vous, voix de mon âme, avec l'aurore, avec la nuit. Élancez-vous comme la flamme, répandez-vous comme le bruit. Flottez sur l'aile des nuages, mêlez-vous au vent, aux orages, au tonnerre, au fracas des flots. L'homme en vain ferme sa paupière, l'hymne éternel de la prière trouvera partout des échos. Ne craignez pas que le murmure de tous ces astres à la fois, ces mille voix de la nature, étouffent votre faible voix. Tandis que les sphères mugissent, et que les sept cieux retentissent, des bruits roulants en son honneur, l'humble écho que l'âme réveille, porte en mourant son oreille, la moindre voix qui dit, « Seigneur, élevez-vous dans le silence, à l'heure ou dans l'ombre du soir, la lampe des nuits se balance quand le prêtre éteint l'encensoir. Élevez-vous au bord des ondes dans ces solitudes profondes où Dieu se révèle à la fois.
chanter dans mes heures funèbres. Amour, il n'est point de ténèbres, point de solitude avec toi. Je ne suis plus qu'une pensée. L'univers est mort dans mon cœur. Et sous cette cendre glacée, je n'ai trouvé que le Seigneur. Qu'il éclaire ou trouble ma voix, mon cœur, dans les pleurs ou la joie, porte celui dont il est plein. Si le flot roule une image, et des nuits le dernier nuage, porte l'aurore dans son sein. Qu'il est doux d'avoir sa pensée, avant de chercher ses accents, en maître divin cadencé, monter soudain comme l'encens, de voir ses timides louanges, comme sur l'harpe des anges, éclore en son digne des cieux, et jusqu'aux portes éternelles, s'élever sur leurs propres ailes, avec un vol harmonieux. Un jour cependant, ou ma lyre, un jour assoupira ta voix, tu regretteras ce délire dont tu t'enivrais sous mes doigts. Les ans terniront cette glace, la nature te retrace, les merveilles du Saint des Saints. Le temps qui flétrit ce qu'il touche, ravira les sons sur ma bouche et les images sous mes mains. Tu ne répandras plus mon âme en flots d'harmonie et d'amour, mais le sentiment qui m'enflamme survivra jusqu'au dernier jour. Semblable à ces sommets arides, dont l'âge a dépouillé les rides de leur ombre et de leurs échos, mais qui dans leurs flancs sans verdure gardent une onde qui murmure et dont le ciel nourrit les flots. Ah, quand ma fragile mémoire, comme une urne d'où l'onde a fui, aura perdu ses chants de gloire que ton Dieu t'inspire aujourd'hui de ta défaillante harmonie, ne rougis pas, ô mon génie. Ta corde n'aurait qu'un son, harpe fidèle, chante encore, le Dieu que ma jeunesse adore, car c'est un hymne que son nom. L'hymne de la nuit. Le jour s'éteint sur tes collines, aux terres où languissent mes pas. Quand pourrez-vous, mes yeux, quand pourrez-vous, hélas, saluer les splendeurs divines du jour qui ne s'éteindra pas? Sont-ils couverts pour les ténèbres, ces regards altérés du jour, de son éclat aux nuits, à tes ombres funèbres, pourquoi passent-ils tour à tour? Mon âme n'est point lasse encore d'admirer l'œuvre du Seigneur. Les élans enflammés de ce saint qu'il adore n'avaient pas épuisé mon cœur. Dieu du jour, Dieu des nuits, Dieu de toutes les heures, laisse-moi m'envoler sur les feux du soleil, où va vers l'occident ces nuages vermeils. Il va voiler le seuil de tes saintes demeures, où l'œil ne connaît plus la nuit ni le sommeil. Cependant ils sont beaux à l'œil de l'espérance, ces champs du firmament ombragés par la nuit. Mon Dieu, ces déserts mon œil retrouve et suit les miracles de ta présence. Ces cœurs étincelants que ton doigt seul conduit, ces océans d'azur où leur foule s'élance, ces fanaux allumés de distance en distance, cet astre qui paraît, cet astre qui s'enfuit, je les comprends, Seigneur. Tout chante, tout m'instruit, que l'abîme est comblé par ta magnificence, que les cieux sont vivants et que ta providence remplit de sa vertu tout ce qu'elle a produit. Ces flots purs d'azur, de lumière, ces mondes nébuleux que l'œil ne compte pas, ô mon Dieu, c'est la poussière qui s'élève sous tes pas. Ô nuit, déroulée en silence les pages du livre des cieux, astres, gravitez en cadence dans vos sentiers harmonieux. Durant ces heures solennelles, Aquilon, repliez vos ailes. Terre, assoupissez vos échos. Étendez et vagues sur les plages, ô mer, et berce les images du Dieu qui t'a donné tes flots.
Savez-vous son nom? La nature réunit en vain ses 100 voix. L'étoile à l'étoile murmure, quel Dieu nous impose à nos lois. La vague à la vague demande, quel est celui qui nous gourmande? La foudre dit à l'Aquilon, sais-tu comment ton Dieu se nomme? Mais les astres, la terre et l'homme ne peuvent achever son nom. Que les temples, Seigneur, sont étroits pour mon âme. Tombez, mur impuissant, tombez. Laissez-moi voir ce ciel que vous me dérobez. Architecte divin, tes dômes sont de flammes. Que tes temples, Seigneur, sont étroits pour mon âme. Tombez, murs impuissants, tombez. Voilà le temple où tu résides, sous la voûte du firmament. Tu ranimes ces feux rapides par leur éternel mouvement. Tous ces enfants de ta parole, balancés sur leur double pôle, nagent au sein de tes clartés. Des cieux où leurs feux pâlissent, sur notre globe ils réfléchissent, des feux à toi-même empruntés. L'océan se joue au pied de son roi. L'Aquilon secoue ses ailes d'effroi. La foudre te loue et combat pour toi. L'éclair, la tempête couronne ta tête d'un triple rayon. L'aurore t'admire, le jour te respire, la nuit te soupire et la terre expire d'amour à ton nom. Et moi, pour te louer, Dieu des soleils, qui suis-je? Atome dans l'immensité, minute dans l'éternité, ombre qui passe et qui n'a plus été. Peux-tu m'entendre sans prodige? Ah, le prodige est ta bonté. Je ne suis rien, Seigneur, mais ta soif me dévore. L'homme est néant, mon Dieu, mais ce néant t'adore. Il s'élève par son amour. Tu ne peux mépriser l'insecte qui t'honore. Tu ne peux repousser cette voix qui t'implore, qui vers ton divin séjour, quand l'ombre s'évapore, s'élève avec l'aurore. Le soir gémit encore, renaît avec le jour. Ouais, dans ces champs d'azur que ta splendeur inonde, où ton tonnerre gronde, où tu veilles sur moi, ces accents, ces soupirs animés par la foi, vont chercher d'astre en astre un Dieu qui me réponde. Et d'écho en écho, comme des voix sur l'onde, roulant de monde en monde, retentir jusqu'à toi. Du matin. Pourquoi bondissez-vous sur la plage écumante, vagues dont aucun vent n'a creusé les sillons? Pourquoi secouez-vous votre écume fumante en léger tourbillon? Pourquoi balancez-vous vos fronts que l'aube essuie, forêt qui tressaille avant l'heure du bruit? Pourquoi de vos rameaux répandez-vous en pluie ces pleurs silencieux dont vous baigna la nuit? Pourquoi relevez-vous, aux fleurs, vos pleins calices, comme un front incliné que relève l'amour? Pourquoi dans l'ombre humide exhaler ses prémices, les parfums qu'aspire le jour? Ah, renfermez-les encore, gardez-les, fleurs que j'adore, pour la laine de l'aurore, pour l'ornement du Saint-Lieu. Le ciel de fleurs vous inonde, l'œil du matin vous féconde, vous êtes l'encens du monde qui fait remonter à Dieu. Vous qui des ouragans laissiez flotter l'empire et dont l'ombre des nuits endormait le courroux, sur l'onde qui gémit, sous l'herbe qui soupire, Aquilon, Othon, Zéphyr, pourquoi vous éveillez-vous? Et vous qui reposez sous la feuille obscure, qui vous a réveillé dans vos nids de verdure, oiseaux des ondes ou des bois, hôte des sillons ou des toits, pourquoi confondez-vous vos voix en ce vague et confus murmure qui meurt et renaît à la fois comme un soupir de la nature? Vous qui nagez dans le bleu firmament,
vous qui roulez sur le flot écumant, vous qui volez sur les ailes du vent, chantre des airs que l'instinct se l'éveille, joyeux concert, léger gazouillement, plainte, accord, tendre roucoulement, qui chantez-vous pendant que tout sommeille, la nuit a-t-elle une oreille, digne de ce cœur charmant? Attendez que l'ombre meure, oiseau, ne chantez qu'à l'heure où l'aube naissante effleure les neiges du mont lointain. Dans l'hymne de la nature, Seigneur, chaque créature forme à son heure en mesure un son du concert divin. Oiseau, voix céleste et pure, soyez le premier murmure que Dieu reçoit du matin. Et moi, sur qui la nuit verse un divin dictum, qui sous le poids des jours courbe un front abattu, quel instinct de bonheur me réveille, ô mon âme, ô mon âme, pourquoi te réjouis-tu? C'est que le ciel s'entr'ouvre ainsi qu'une paupière, quand des vapeurs des nuits les regards sont couverts, dans les sentiers de pourpre au pas du jour ouvert, les monts, les flots, les déserts ont pressenti la lumière, et son axe de flamme, au bord de sa carrière, tourne et creuse déjà son éclatante ornière sur l'horizon roulant des mers. Chaque être s'écrie, c'est lui, c'est le jour, c'est lui, c'est la vie, c'est lui, c'est l'amour. Dans l'ombre assouplie, le ciel se replie comme un pavillon, roulant son image, le léger nuage monte, flotte et nage dans son tourbillon. La nuit orageuse se fend et lui creuse sa pourpre écumeuse en brillant sillon. Il avance, il foule ce chaos qui roule, ses flots égarés. L'espace étincelle, la flamme ruisselle sous ses pieds sacrés. La terre encore sombre lui tourne dans l'ombre, ses flancs altérés. L'ombre est adoucie, les flots éclairés, des monts colorés, la cime est jaunie. Les rayons dorés, tout reçoit la pluie, tout vit, tout s'écrit. C'est lui, c'est le jour, c'est lui, c'est la vie, c'est lui, c'est l'amour. Oh Dieu, vois sur les mers, le regard de l'aurore enfle le sein dormant de l'océan sonore qui, comme un cœur d'amour ou de joie oppressé, presse le mouvement de son flot cadencé. Et dans ses lames garde encore le sombre azur du ciel que la nuit a laissé. Comme un léger sillon qui se creuse et frissonne dans un champ où la brise a balancé les pieds, un flot naît d'une ride, il murmure, il sillonne, l'azur m'aide encore de l'abîme assoupi. Il roule sur lui-même, il s'allonge, il s'abîme, le regard le perd un moment. Où va-t-il? Il revient revomi par l'abîme. Il dresse en mugissant sa bouillonnante cime. Le jour semble rouler sur son dos écumant. Il entraîne en passant les vagues qui l'écrasent. S'enfle de leurs débris et bondit sur sa base. Puis enfin chancelant comme une vaste tour, comme un char fumant brisé dans la carrière, il croule et sa poussière en flocons de lumière roule et disperse au loin tous ces fragments du jour. La barque du pêcheur tend son aile sonore, où le vent du matin vient déjà palpiter, et bondit sur les flots que l'ancre va quitter, pareil au coursier qui dévore le frein qui semble l'irriter. Le navire, enfant des étoiles, lui est comme une colline au bord de l'horizon, et réfléchit déjà dans ses plus hautes voiles, la blancheur de l'aurore et son premier rayon. Léviathan bondit sur ses traces profondes, et des flots par ses jeux saluant le réveil, de ses naseaux fumants il lance au ciel les ondes, pour les voir retomber en rayons du soleil. L'eau berce, le mât secoue, la tente des matelots, l'air siffle, le ciel se joue dans la crinière des flots. Partout l'écume brillante d'une frange étincelante ceint le bord des flots amers. Tout est bruit,
lumière et joie, c'est l'astre que Dieu renvoie, c'est l'aurore sur les mers. Ô Dieu, vois sur la terre un pâle crépuscule teint son voile flottant par la brise essuyée. Sur les pas de la nuit, l'aube pose son pied. L'ombre des monts lointains se déroule et recule comme un vêtement replié. Les lambeaux déchirés par l'aile de l'aurore flottent livrés au vent dans l'Orient vermeil. La pourpre les enflamme, il iris les colore. Ils pendent en désordre aux tentes du soleil, comme des pavillons quand une flotte arbore les couleurs de son roi dans les jours d'appareil. Sous des nuages de fumée, le rayon va pâlir sur les tours des cités, et sous l'ombre des bois, les hameaux abrités. C'est toi par l'innocence et la paix habitée, sur la colline embaumée, de jour et d'ombre semés, font rejaillir au loin leur flottante clarté. Le laboureur répond au taureau qui l'appelle. L'aurore les ramène au sillon commencé. Il conduit en chantant le couple qui l'attelle. Le vallon retentit sous le soc renversé. Au gémissement de la roue, il mesure ses pas et son chant cadencé. Sur sa trace en glanant, le passeur se joue. Et le chêne à sa voix secoue le baume des sillons que la nuit a versé. L'oiseau chante. L'agneau bêle, l'enfant gazouille au berceau, la voix de l'homme se mêle au bruit des vents et de l'eau. L'air frémit, les pies frissonnent, l'insecte au soleil bourdonne, l'air impieux qui résonne, rappelle au Dieu qui le donne, ce premier soupir du jour. Tout vit, tout lui, tout remue, c'est l'aurore dans la nuit, c'est la terre qui salue. L'astre de vie et d'amour. Mais a-t-on dit, ô mon Dieu, qu'aux yeux de ton aurore, un nouvel univers chaque jour semble éclore, et qu'un soleil flottant dans l'abîme lointain fait remonter vers toi les parfums du matin, d'autres soleils cachés par la nuit des distances, qu'à chaque instant là-haut tu produis et tu lances, vont porter dans l'espace à leur planète d'or. Des matins plus brillants et plus sereins encore. Oui, l'heure où l'on t'adore est ton heure éternelle. Oui, chaque point des cieux pour toi la renouvelle. Et ces astres sans nombre et pas au sein des nuits ont été par ton souffle allumés et conduits, qu'afin d'aller, Seigneur, autour de tes demeures, l'un l'autre se porter la plus belle des heures et te faire bénir par l'aurore des jours. Ici, là-haut, sans cesse, à jamais et toujours. Oui, sans cesse un monde se noie dans les feux de nouveaux soleils. Les cieux sont toujours dans la joie. Toujours un astre sans réveil, partout s'abaisse ta vue. Un soleil, le vent te salue. Les cieux sont un hymne sans fin. Et des temps que tu fais éclore, chaque heure, ô Dieu, n'est qu'une aurore. L'éternité qu'un matin. Montez donc, flottez donc, roulez, volez vent, flamme, oiseaux, vagues, rayons, vapeurs, parfums et voix. Terre, exhale ton souffle, homme, élève ton âme. Montez, flottez, roulez, accomplissez vos lois. Montez, volez à Dieu, plus haut encore. Dans les feux du soleil, sa splendeur vous a lui. Reportez dans les cieux l'hommage de l'aurore. Montez, il est là-haut. Descendez, tout est lui. Et toi, jour, dont son nom a commencé la course, jour qui doit rendre compte au Dieu qui t'a compté, la nuit qui t'enfanta te rappelle à ta source, tu finis dans l'éternité. Ce n'est qu'un pas du temps, mais ton Dieu te mesure. Tu dois de son hauteur approcher la nature. Il ne t'a point créé comme un vain ornement pour semer de tes feux la nuit du firmament, mais pour lui rapporter aux célestes demeures la gloire et la vertu sur les ailes des heures et la louange à tout moment.
la lampe du temple, où l'âme présente à Dieu. Pas la lampe du sanctuaire, pourquoi dans l'ombre du saint lieu, inaperçu, solitaire, te consommes-tu devant Dieu? Ce n'est pas pour diriger l'aile de la prière ou de l'amour, pour l'éclairer, faible étincelle, l'œil de celui qui fit le jour. Ce n'est point pour écarter l'ombre des pas de ses adorateurs. La vaste nef n'est que plus sombre devant tes lointaines lueurs. Ce n'est pas pour lui faire hommage des feux qui sous ses pas en lui. Les cieux lui rendent témoignage, les soleils brûlent devant lui. Et pourtant, lampe symbolique, vous gardez vos feux immortels, et la brise des basiliques vous berce sur tous les autels. Et mon œil aime à se suspendre à ce foyer aérien. Et je leur dis sans les comprendre, flambeau pied, vous faites bien. Peut-être brillante parcelle de l'immense création, devant son trône imite-t-elle l'éternelle adoration. C'est ainsi, dis-je en mon âme, que de l'ombre de ce bas lieu, tu brûles l'invisible flamme en la présence de ton Dieu. Et jamais, jamais tu n'oublies de diriger vers lui mon cœur, pas plus que ses lampes remplies, de flotter devant le Seigneur. Quel que soit le vent, tu regardes ce pôle, objet de tous tes vœux, et comme un nuage tu gardes toujours ton côté lumineux. Dans la nuit du monde sensible, je sens avec sérénité qu'il est un point inaccessible à la terrestre obscurité. Une lueur sur la colline qui veillera toute la nuit, une étoile qui s'illumine, au seul astre qui est toujours lui. Un feu qui dans l'urne demeure, sans s'éteindre et se consumer, où l'on peut jeter à toute heure un grain d'encens pour l'allumer. Et quand sous l'œil qui te contemple, ô mon âme, tu t'éteindras sur le pavé fumant du temple, son pied ne te foulera pas. Mais, vivante au foyer suprême, au disque du jour sans sommeil, il te réunira à lui-même comme un rayon à son soleil. Et tu luiras de sa lumière, de la lumière de celui dont les astres sont la poussière qui monte et tombe devant lui. Bénédiction de Dieu dans la solitude. D'où me vient, ô mon Dieu, cette paix qui m'inonde? D'où me vient cette foi dont mon cœur surabonde? À moi qui tout à l'heure incertain, agité, et sur les flots du doute tout vent ballotté, cherchais le bien, le vrai, dans les rêves des sages, et la paix dans des cœurs retentissants d'orage. À peine sur mon front quelques jours ont glissé, il me semble qu'un siècle et qu'un monde ont passé, et que, séparés d'eux par un abîme immense, un nouvel homme en moi renaît et recommence. Ah, c'est que j'ai quitté pour la paix du désert, la foule toute paix au coron où se perd, c'est que j'ai retrouvé dans mon vallon champêtre les soupirs de ma source et l'ombre de mon être. Et ces mots, bleu pilier d'un saintre éblouissant, et mon ciel étoilé de l'extase descend. C'est que l'âme de l'homme est une onde limpide, dont l'azur se ternit à tout vent qui l'aride. Mais qui, dès qu'un moment le vent s'est endormi, repoilait la surface où le ciel a frémi. C'est que d'un toit de chaume une faible fumée, un peu d'herbe le soir par le pâtre allumé, suffit pour obscurcir tout le ciel d'un vallon, et dérober le jour au plus pur horizon. Qu'un vent vienne à souffler du soir ou de l'aurore, le nuage flottant s'entr'ouvre et s'évapore. L'ombre sur les gazons, se séparant du jour,
rend tous les objets leur teinte et leur contour. Le rayon du soleil, comme une onde éthérée, rejaillit de la terre à sa source azurée. L'horizon resplendit de joie et de clarté, et ne se souvient plus d'un peu d'obscurité. Ah, loin de ces cités où les bruits de la terre étouffent les échos de l'âme solitaire, que faut-il, ô mon Dieu, pour nous rendre ta foi? Un jour, dans le silence écoulé devant toi, regarder et sentir, et respirer, et vivre. Vivre, non de ce bruit dont l'orgueil nous enivre, mais de ce pain du jour qui nourrit sobrement, de travail, de prière et de contentement. Se laisser emporter par le flux des journées, vers cette grande mer où roulent nos années, comme sur l'océan la vague au doux roulis, berçant du jour au soir une algue dans ses plis. Porte et couche à la fin au sable de la rive, ce qui n'a point d'heure âme et qui pourtant arrive. Notre âme ainsi vers Dieu gravite dans son cours, pour le cœur plein de lui, que manque-t-il au jour? Voici le gai matin qui sort humide et pâle des flottantes vapeurs de l'aube orientale. Le jour s'éveille avec les zéphyrs assoupis, la brise qui soulève ou couche les épis, avec les pleurs sereins de la tiède rosée, remontant perle à perle où la nuit l'a puisée, avec le cri du coq et le chant des oiseaux, avec les bêlements prolongés des troupeaux, avec le bruit des eaux dans le moulin rustique, les accords de l'airain dans la chapelle antique, la voix du laboureur ou de l'enfant joyeux, sollicitant le pas du bœuf laborieux. Mon cœur a ce réveil du jour que Dieu renvoie, vers un ciel qui sourit, s'élève sur sa joie, et de ses dons nouveaux rendant grâce au Seigneur, murmure en s'éveillant son hymne intérieur, demande un jour de paix, de bonheur, d'innocence, un jour qui pèse entier dans la sainte balance, quand la main qui les pèse à ses poids infinis retranchera du temps ceux qu'il n'a pas bénis. Puis viennent à leur tour les soins de la journée, l'herbe à tondre du pré, la gerbe moissonnée, accouchée sur les chars, avant que, descendu, le nuage encore loin que l'éclair a fendu, ne vienne enfler l'épi des gouttes de sa pluie, de ses blancs tuyaux où ternir l'or qui s'essuie. Les fruits tombés de l'arbre à relever, l'essaim débordant de la ruche à rappeler soudain, la branche soulagée du fardeau qui l'accable, ou la source égarée à chercher sous le sable. Et le pauvre qui vient tendre à vide sa main, où tombe au nom de Dieu son obole ou son pain. La veuve qui demande, au cœur exempt d'alarme, c'est au monde du cœur, une larme à ses larmes. L'ignorant un conseil que l'espoir embellit, l'orphelin du travail et le malade un lit. Puis sous l'arbre, à midi, dont l'ombre les rassemble, maître et serviteur qui consultent ensemble, sur le ciel qui se couvre ou le vent qui fraîchit, sur le nuage épais que la grêle blanchit, les rameaux tout noircis par la dent des chenilles, ou la ronce aux 100 bras qui trempe les faucilles, humant des enfants à qui, seul au milieu, la mère de famille apprend le nom de Dieu. Enseigne à murmurer les mots dans son symbole, à fixer sous leurs doigts le nombre et la parole, à filer les toisons du lin ou les brebis, et du fil de leur veille à tisser leurs habits. De labeur, l'heure à l'heure enchaînée, ou forte sans secousse au bout de la journée,
Le jour plein et léger tombe, et voilà le soir. Sur le tronc d'un vieux orme, au seuil, on vient s'asseoir. On va passer des chars d'herbe verte et traînante, dans la main des glaneurs suit la roue adorante. On voit le chevrier qui ramène des bois, ces chèvres dont l'hippie s'allonge sous leur poids, le mendiant chargé des dons de la vallée, rentrer le col pliant sous sa besace enflée. On regarde descendre avec un œil d'amour, sous les monts, dans les mers, l'astre poudreux du jour. Et selon que son disque, en se noyant dans l'ombre, creuse une ornière d'or ou laisse un sillon sombre, on sait si dans le ciel l'aurore de demain doit ramener un jour nébuleux ou serein. Comme à l'œil du chrétien le soir pur d'une vie, présage un jour plus beau dont la mort est suivie. On entend l'angélus tinter et d'un saint bruit convoquer les esprits qui bénissent la nuit. Tout avec l'horizon s'obscurcit, l'âme est noire, le souvenir des morts revient dans la mémoire. On songe à ses amis dont l'œil ne doit plus voir, dans le jour éternel, de matin ni de soir. On s'emmonde avec tristesse au fond de sa pensée, la place vide encore que leur mort a laissée. Pour combler un peu l'abîme douloureux, on y jette un soupir, une larme pour eux. Enfin, quand sur nos fronts l'étoile des nuits tremble, on remonte au foyer, on cause, on lit ensemble un de ces testaments sublimes, immortels, que des morts vertueux ont légués aux mortels. Sur les âges lointains phares qu'on aime suivre, Amer, Fénelon, et surtout ce grand livre, où les secrets du ciel et de l'humanité sont écrits en deux mots, espoir et charité. Et quelquefois, enfin, pour enchanter nos veilles, d'une chaste harmonie enivrant nos oreilles, nous répétons les vers de ces hommes divins, qui, dérobant des sons aux luttes des séraphins, orne la vérité de nombre et de mesure, et parle par image ainsi que la nature. Mais le sommeil, doux fruit des jours laborieux, avant l'heure tardive appesantit nos yeux. Comme au jour de Rachel, la prière rustique rassemble devant Dieu la tribu domestique, et pour que son encens soit plus pur et plus doux, c'est la voix d'un enfant qui l'élève pour tous. Cette voix virginale et qu'attendrit encore la présence du Dieu qu'à genoux elle implore, invoque sur les nuits sa bénédiction. On murmure un des chants des harpes de Sion, on y répond en chœur, et la voix de la mère, douce et tendre, et l'accent mâle et grave du père, et celui des vieillards que les ans baissés, et celui des pasteurs que les chants ont cassés, bourdonnant sourdement la parole divine, forme avec les sons de la voix enfantine, un contraste de trouble et de sérénité, comme une heure de paix dans un jour agité. Et l'on croirait, au son de cette voix qui change, entendre des mortels interroger un ange. Ainsi coule la vie en paisible soleil. Quelle foi peut manquer à des moments pareils? Qu'importe ce vain flux d'opinions mortelles, se brisant l'une l'autre en vagues éternelles, et ne répandant rien sur l'écueil de la nuit, que leur brillante écume, et de l'air et du bruit. La vie est courte et pleine, et suffit à la vie. De ses soins innocents, l'âme heureuse et remplie, ne doute pas du Dieu qu'elle porte avec soi. C'est soudain le vertu qui l'a caché sa foi. Un regard en sait plus que l'éveil des sages, un beau soir qui s'endort dans son lit de nuages, une nuit découvrant dans son immensité
l'infini qui rayonne et l'espace habité. Un matin qui s'éveille étincelant de joie. C'est pour alléger du temps que le travail emploie. Ce doux repos du cœur qui suit un saint soupir. C'est trouble que d'un mot ton nom vient assoupir. Mon Dieu, donne à l'homme ignorante et docile plus de foi dans un jour qu'il n'a besoin pour mille. Plus de miel qu'il n'en tient dans la coupe du sort. Plus d'espoir qu'il n'en faut pour embellir la mort. Conserve-nous, mon Dieu, ces jours de ta promesse, ces labeurs, ces doux soins, cette innocente ivresse, d'un cœur qui flotte en paix sur les vagues du temps, comme l'aigle endormi sur l'aile des autans, comme un navire en mer qui ne voit qu'une étoile, mais où le nautonnier chante en paix sous sa voile. Conserve-nous ces cœurs et ces heures de miel, et nous croirons en toi, comme l'oiseau du ciel, sans emprunter au moule austère et l'évidence, en sentant le printemps croît à ta providence. Comme le soir doré d'un jour pur et serein, s'endort dans l'espérance et croît au lendemain. Comme un juste mourant et fier de son supplice, espère dans la mort et croit à ta justice. Comme la vertu croit à l'immortalité, comme l'œil croit toujours, l'âme à la vérité. Vous troublez-vous, enfants de l'Évangile? Quoi sert dans les cieux ton tonnerre inutile? Disent-ils au Seigneur, quand ton Christ insulté, comme au jour où sa mort fit trembler les collines. Un roseau dans les mains, le front saint d'épines, au siècle présenté. Ainsi qu'un astre éteint sur un horizon vide, la foi de nos yeux, la lumière et le guide. Ce monde attiédi retire ses rayons. L'obscurité, le doute ont brisé sa boussole et laisse diverger au vent de la parole l'encens des nations. Et tu dors, et les mains qui portent ta justice, les chefs des nations, le roi du sacrifice, ont passé le glaive et purgé le saint lieu. Levons-nous. Et lançons le dernier anathème. Prenons les droits du ciel et chargeons-nous nous-mêmes des justices de Dieu. Arrêtez, insensés, et rentrez dans votre âme. Ce zèle dévorant dont mon nom vous enflamme, vient-il, dit le Seigneur, ou de vous ou de moi? Répondez, est-ce moi que la vengeance honore? N'est-ce pas plutôt l'homme que l'homme à bord, sous cette ombre de foi? Et qui vous a chargé du soin de sa vengeance? A-t-il besoin de vous pour prendre sa défense? La foudre, l'ouragan, la mort, sont-ils à nous? Peut-il dans sa main prendre et juger la terre, ou sous son pied jaloux la briser comme un verre, avec l'impie et vous? Quoi, nous a-t-il promis un éternel empire, nous disciples d'un Dieu qui sur la croix expire, nous à qui notre Christ n'a légué que son nom et le mépris, son nom et les injures, l'indigence et l'exil, la mort et les tortures, et surtout le pardon. Serions-nous donc pareils au peuple déicide qui, dans l'aveuglement de son orgueil stupide, du sang de son sauveur teignit Jérusalem, prit l'empire du ciel pour l'empire du monde, et dit en blasphémant, que ton sang nous inonde,
au roi de Bethléem. Ah, nous n'avons que trop affecté cet empire. Depuis qu'humble proscrit échappé du martyr, nous avons des pouvoirs confondus tous les droits. Entourés de faisceaux, les chefs de la prière, mis la main sur l'épée et jeté la poussière sur la tête des rois. Ah, nous n'avons que trop au maître de la terre emprunté pour régner leur puissance adultère et dans la cause enfin du Dieu saint et jaloux. Mêler la voix divine avec la voix humaine jusqu'à ce que Judas confondit dans sa haine la tyrannie et nous. Voilà de tous nos maux la fatale origine. C'est de là qu'ont coulé la honte et la ruine, la haine, le scandale et les dissensions. C'est de là que l'enfer a vomi l'hérésie, que du corps divin tant de membres sans vie jonchent les nations. Mais de Dieu trois fois saint notre injure et l'injure, faut-il l'abandonner au mépris du parjure, aux langues du sceptique ou du blasphémateur? Faut-il, lâche enfant d'un père qu'on offense, tout souffrir sans réponse et tout voir sans vengeance? Et que fait le Seigneur? Sa terre les nourrit, son soleil les éclaire, sa grâce les attend, sa bonté les tolère. Ils ont passé donc qu'ils nous daignent épancher, pour le ciel répand sa rosée son ombre. De leur genre mortel, il leur compte le nombre, sans en rien retrancher. Il prête sa parole à la voix qui le nie, il compatit d'en haut à l'erreur qui le prie. À défaut de clarté, il nous compte un désir. La voix qui crie « Allah », la voix qui dit « Mon Père », lui porte l'encens pur et l'encens adultère, à lui seul de choisir. Pour la vérité, n'affectons pas de craindre. Le souffle d'un enfant, là-haut, peut-il éteindre l'astre dont l'Éternel a mesuré les pas? Elle était avant nous. Elle survit aux âges. Elle n'est point de l'homme. Ses propres nuages ne l'obscurciront pas. Elle est. Elle est à Dieu qui la dispense au monde, qui prodigue la grâce où la misère abonde. Rendons grâce à lui seul du rayon qui nous luit. Sans nous épouvanter de nos heures funèbres, sans nous enfler d'orgueil et sans crier ténèbres aux enfants de la nuit. Esprit dégénéré, ces jours sont une épreuve, non pour la vérité, toujours vivante et neuve, mais pour nous que la peine invite au repentir. Témoignons pour le Christ, mais surtout par nos vies. Notre moindre vertu confondra plus d'impie que le sang d'un martyr. Chrétien, souvenons-nous que le chrétien suprême n'a légué qu'un seul mot pour prix d'un long blasphème. Cette arche vivante où dorment ses leçons. Et que l'homme, outrageant ce que notre âme adore, dans notre cœur brisé ne doit trouver encore que ce seul mot. Aimons. De l'enfant sans réveil. Ô Père qu'adore mon Père, toi qu'on ne nomme qu'à genoux, toi dont le nom terrible et doux fait courber l'offrande de ma mère. On dit que ce brillant soleil n'est qu'un jouet de ta puissance, que sous tes pieds il se balance comme une lampe de vermeil. On dit que c'est toi qui fais naître petits oiseaux dans les champs, qui donne aux petits-enfants une âme aussi pour te connaître. On dit que c'est toi qui produis
les fleurs dont le jardin se part, et que, sans toi, toujours avare, le verger n'aurait point de fruits. Ô donc, à ta bonté mesure, tout l'univers est convié, nul insecte n'est oublié, à ce festin de la nature. L'agneau broute le serpolet, la chèvre s'attache aux citises, la mouche au bord du vase puise, les blanches gouttes de mon lait. L'alouette à la graine amère, que laisse envoler le glaneur, le passereau suit le vanneur, et l'enfant s'attache à sa mère. Et pour obtenir chaque don, que chaque jour tu fais éclore, à midi, le soir, à l'aurore, que faut-il prononcer ton nom? Ô Dieu, ma bouche balbutie, ce nom des anges redoutés, un enfant même est écouté dans le cœur qui te glorifie. On dit qu'il aime à recevoir les vœux présentés par l'enfance à cause de cette innocence que nous avons sans le savoir. On dit que leurs humbles louanges à son oreille montent mieux, que les anges peuplent les cieux et que nous ressemblons aux anges. Ah, est-ce qu'il entend de si loin les vœux que notre bouche adresse? Je vais lui demander sans cesse ce dont les autres ont besoin. Mon Dieu, donne l'onde aux fontaines, donne la plume aux passereaux, et la laine aux petits agneaux, et l'ombre et la rosée aux plaines. Donne aux malades la santé, aux mendiants le pain qu'ils pleurent, à l'orphelin une demeure, aux prisonniers la liberté. Donne une famille nombreuse au père qui craint le Seigneur. Donne-moi sagesse et bonheur pour que ma mère soit heureuse. Que je sois bon, quoique petit, comme cet enfant dans le temple que chaque matin je contemple, souriant au pied de mon lit. Mets dans mon âme la justice, sur mes lèvres la vérité, qu'avec crainte et docilité, ta parole en mon cœur mûrisse, et que ma voix s'élève à toi, comme cette douce fumée, que balance l'urne embaumée, dans la main d'enfant comme moi. Hymne du soir dans les temples. À Madame la Princesse Aldo Brandini Borghese. Salut au sacré tabernacle, où tu descends, Seigneur, à la voix d'un mortel. Salut, mystérieux autel, où la foi vient chercher et son pain immortel et tes silencieux oracles. Quand la dernière heure des jours a gémi dans tes vastes tours, quand son dernier rayon fuit et meurt dans le dôme, quand la veuve, tenant son enfant par la main, a pleuré sur la pierre et repris son chemin comme un silencieux fantôme, quand de l'orgue lointain l'insensible soupir, avec le jour aussi semble enfin s'assoupir pour s'éveiller avec l'aurore, que la nef est déserte et que, d'un pas tardif, aux lampes du Saint-Lieu, l'olivier est attentif, à peine la traverse encore. Voici l'heure où je viens, à la chute des jours, me glisser sous ta voûte obscure et chercher, au moment où s'endort la nature, celui qui veille toujours. Vous qui voilez les saints asiles, où mes yeux n'osent pénétrer, au pied de vos troncs immobiles, colonnes, je viens soupirer. Versez sur moi
percez vos ombres. Rendez les ténèbres plus sombres et le silence plus épais. Forêt de marbre et de porphyre, l'air qu'à vos pieds là me respire est plein de mystère et de paix. Que l'amour et l'inquiétude, égarant leurs ennuis secrets, cherchent l'ombre et la solitude sous les verts abris des forêts. Ô ténèbres du sanctuaire, l'œil religieux vous préfère au bois par la brise agitée. Rien ne change votre feuillage, votre ombre immobile est l'image de l'immobile éternité. Le cœur brisé par la souffrance, las des promesses des mortels, s'obstine et poursuit l'espérance jusqu'au pied des sacrés autels. Le flot du temps mugit et passe, l'homme passager vous embrasse comme un pilote anéanti, battu par la vague écumante, embrasse au sein de la tourmente le mât du navire englouti. Où sont, colonnes éternelles, les mains qui taillent vos flancs? Caveau, répondez, où sont-elles? Poussière abandonnée au vent, nos mains qui façonnent la pierre tombe avant elle en poussière, et l'homme n'en est point jaloux. Il meurt, mais sa sainte pensée anime la pierre glacée et s'élève au ciel avec vous. Les forums, les palais s'écroulent, le temps les ronge avec mépris. Le pied des passants qui les foulent écarte au hasard leurs débris. Mais sitôt que le bloc de pierre sorti des flancs de la carrière, Seigneur, pour ton temple est sculpté, il est à toi. Ton ombre imprime nos œuvres le sceau sublime de ta propre immortalité. Le bruit de la foudre qui gronde et s'éloigne en baissant la voix, le sifflement des vents sur l'onde, les sourds gémissements des bois, la bouche qui vomit la bombe, le bruit du fleuve entier qui tombe dans un abîme avec ses eaux, sont moins majestueux encore qu'un peuple qui chante et t'adore sous tes mélodieux arceaux. Quand l'hymne enflammé qui s'élance de mille bouches à la fois, de ton majestueux silence jaillit comme une seule voix. Plus fort que le char des tempêtes, quand le chant divin des prophètes roule avec les flots de l'encens, n'entends-tu pas les vieux portiques, les tombeaux, les siècles antiques, mêler une âme à nos accents? Seigneur, jamais jadis à répandre mon âme sur les cimes des monts, dans la nuit des déserts, sur l'écueil où mugit la voix des vastes mers, en présence du ciel et des globes de flammes, dont les feux pâlissants semaient les champs déserts. Il me semblait, mon Dieu, que mon âme oppressée devant l'immensité s'agrandissait en moi, et sur les vents, les flots ou les feux élancés, de pensée en pensée, allait se perdre en toi. Je cherchais à monter, mais tu daignais descendre. Ton ouvrage a-t-il besoin de s'élever si haut, de te chercher si loin? Où n'es-tu pas pour nous entendre? Ton temple aujourd'hui, j'aime l'obscurité. C'est une île de paix sur l'océan du monde, un phare d'immortalité, par la mort et par toi seulement habité. On entend de plus loin le flot du temps qui gronde sur ce seuil de l'éternité. Il semble que la voix dans les airs égarés, par cet espace étroit dans ces murs concentrés, à notre âme retentit mieux que les sains échos de la voûte sonore, te porte pelu brûlant avant qu'il s'évapore, le soupir qui te cherche en montant vers les cieux. Comme la vague orageuse s'apaise en touchant le bord, comme la nef voyageuse s'abrite à l'ombre du port,
comme l'errante hirondelle, fuit sous l'aile maternelle, l'œil dévorant du vautour. À tes pieds, quand elle arrive, l'âme errante et fugitive se recueille en ton amour. Tu parles, mon cœur écoute, je soupire, tu m'entends. Ton œil compte goutte à goutte les larmes que je répands. Dans un sublime murmure, je suis comme la nature sans voix sous ta majesté, mais je sens en ta présence l'heure pleine d'espérance tomber dans l'éternité. Qu'importe en quel mot s'exhale l'âme devant son auteur, est-il une langue égale à l'extase de mon cœur? Quoi que ma bouche articule, ce sang pressé qui circule, ce sein qui respire en toi, ce cœur qui bat et s'élance, ces yeux baignés, ce silence, tout parle, tout prie en moi. Ainsi les vagues palpitent au lever du roi du jour, ainsi les astres gravitent, muets de crainte et d'amour. Ainsi les flammes s'élancent, ainsi les airs se balancent, ainsi se meuvent les cieux, ainsi ton tonnerre vole, tu comprends sans parole leur hymne silencieux. Ah, Seigneur, comprends-moi de même, entends ce que je n'ai pas dit. Le silence est la voix suprême d'un cœur de ta gloire interdit. C'est toi, c'est moi, je suis, j'adore. Le temps, l'espace s'évapore. J'oublie l'univers et moi, mais cette ivresse de l'extase, mais ce feu sacré qui m'embrase, mais ce poids divin qui m'écrase, c'est toi, mon Dieu, c'est encore toi. Pourquoi vous fermez-vous, maison de la prière? Est-il une heure, ô Dieu, dans la nature entière, où le cœur soit las de prier? Où l'homme, en s'il lui est ta bonté daigne attendre, mais devant tes autels un parfum à répandre, une larme te confier. Mais en effet, d'un pas que le respect mesure, je sors du parvis qui murmure. Je sors et ton ombre me suit. Mon pied silencieux se fait entendre à peine. Mon cœur s'éteint et mon haleine sur mes lèvres passe sans bruit. Jusqu'au retour de l'aurore, sur mon front je garde encore la majesté du saint lieu. Et comme à Bressina, de toi l'âme encore pleine, ton prophète n'osait descendre dans la plaine. J'ai craint de profaner par la parole humaine mes sens encore frappés du souffle de mon Dieu. Une alarme ou consolation. Tombée, l'arme est silencieuse, sur une terre sans pitié, non plus entre des mains pieuses, ni sur le sein de l'amitié. Tombée comme une aride pluie qui rejaillit sur le rocher, que nul rayon du ciel n'essuie, que nul souffle ne vient sécher. Qu'importe à ces hommes, mes frères, cœur brisé d'un malheureux, trop au-dessus de mes misères, mon infortune est si loin d'eux. Jamais sans doute aucune alarme n'obscurciront pour eux le ciel. Leur avenir n'a point d'alarme, leur coupe n'aura point de fiel. Jamais cette foule frivole qui passe en riant devant moi n'aura besoin qu'une parole lui dise « Je pleure avec toi ». Eh bien, cherchons plus sans cesse la vaine pitié des humains. Nourrissons-nous de ma tristesse et cachons mon front dans mes mains. À l'heure où l'âme solitaire s'enveloppe d'un crêpe noir,
et n'attend plus rien de la terre, veuve de son dernier espoir. Lorsque l'amitié qui l'oublie se détourne de son chemin, son dernier bâton qui plie se brise et déchire sa main. Quand l'homme faible et qui redoute la contagion du malheur nous laisse seuls sur notre route, face à face avec la douleur. Quand l'avenir n'a plus de charme qui fasse désirer demain et que l'amertume et les larmes est le seul goût de notre temps, c'est alors que ta voix s'élève dans le silence de mon cœur et que ta main, mon Dieu, soulève le poids glacé de ma douleur. On sent que ta tendre parole à d'autres ne peut se mêler, Seigneur, ni qu'elle ne console que ceux qu'on a pu consoler. Ton bras céleste nous attire comme un ami contre son cœur. Le monde qui nous voit sourire se dit d'où leur vient ce bonheur. Et l'âme se fond en prière et s'entretient avec les cieux. Et les larmes de la paupière sèchent d'elles-mêmes à nos yeux. Comme un rayon d'hiver essuie sur la branche ou sur le rocher, la dernière goutte de pluie qu'aucune ombre n'a pu sécher. Poésie, paysage dans le golfe de Gênes. La lune est dans le ciel et le ciel est sans voile. Comme un phare avancé sur un rivage obscur, elle éclaire de loin la route des étoiles et leur sillage blanc dans l'océan d'azur. À sa clarté tremblante et tendre, l'œil qu'elle attirait m'a descendre les molles pentes des coteaux. Allonger ces golfes sans nombre, où la terre embrasse dans l'ombre les replis sinueux des eaux. Il aime à parcourir à la voûte, où son disque trace la route, des astres noyés dans les airs, à compter la foule azurée, des étoiles dans l'empyrée, et des vagues au bord des mers. À travers l'ombre opaque et noire, des hauts cyprès du promontoire, il voit, sur l'humide élément, chaque flot où sa lueur nage, rouler, en mourant sur la plage, une écume, un gémissement. Couverte de sa voile blanche, la barque, sous son mât qui penche, glisse et creuse un sillon mouvant. De la rive, on entend encore palpiter la toile sonore, sous l'aile orageuse du vent. Astre au rayon muet, que ta splendeur est douce, quand tu cours sur les monts, quand tu dors sur la mousse, que tu trembles sur l'herbe ou sur les blancs rameaux, ou qu'avec l'alcyon tu flottes sur les eaux. Mais pourquoi t'éveiller quand tout dort sur la terre, astre inutile à l'homme, en toi tout est mystère, tu n'es pas sans fanal. Et tes molles lueurs ne savent pas mûrir les fruits de ses sueurs. Ils ne mesurent rien aux clartés que tu prêtes. Ils ne t'appellent pas pour éclairer ses fêtes. Mais, fermant sa demeure aux célestes clartés, il s'éclaire de feu à la terre empruntée. Quand la nuit vient t'ouvrir ta modeste carrière, tu trouves tous les yeux fermés à ta lumière. Et le monde, insensible à ton morne retour, froid comme ses tombeaux abjets de son amour, à peine sous ce ciel où la nuit suit les têtes traces, un œil s'aperçoit-il seulement que tu passes. Or, un pauvre pêcheur soupirant vers le bord, qui, tandis que le vent le berce loin du port, demande à tes rayons de blanchir la demeure,
ou de son long retard ses enfants comptent l'heure. Ou quelque malheureux qui, l'œil fixé sur toi, pense au monde invisible et rêve ainsi que moi. Ah, si l'on croit mon cœur et ta sainte influence, astre ami du repos, des songes, du silence, tu ne te lèves pas seulement pour nos yeux, mais du monde moral flambeau mystérieux, à l'heure où le sommeil tient la terre oppressée, tu fis de tes rayons le jour de la pensée. Ce jour inspirateur, et qui l'a fait rêver, vers les choses d'en haut l'invite à s'élever. Tu lui montres de loin, dans l'azur sans limite, cet espace infini que sans cesse elle habite. Tu lui entre elle et Dieu comme un phare éternel, comme ce feu marchand que suivait Israël. Et tu guides ses yeux, de miracle en miracle, jusqu'au seuil éclatant du divin tabernacle. Où celui dont le nom n'est pas encore trouvé, quoiqu'en lettres de feu sur les sphères graves, autour de sa splendeur multipliant les voiles, se met derrière lui ses portiques d'étoiles. Lui est donc, astre pieux, devant ton Créateur, et si tu vois celui d'où coule ta splendeur, dis-lui que, sur un point de ses globes funèbres, dont tes rayons lointains consolaient les ténèbres, un atome perdu dans son immensité murmurait dans la nuit son nom à ta clarté. Où vont ces rapides nuages? Que roule à flocons d'or la laine des autans? Il semble, d'instant en instant, de la terre et des flots retracer les images dans leurs groupes épars et leurs miroirs flottants. Tantôt leurs couches allongées s'étendent en vastes niveaux, comme des côtes qu'ont rongées le temps, la tempête et les eaux. Des rochers pendent en ruine sur ces océans que dominent leurs flancs, tout sillonnés d'éclairs. L'œil qui mesure ces rivages va étinceler sur leurs plages l'écume flottante des mers. Tantôt en montagnes sublimes, ils dressent leurs sommets brûlants. La lumière éblouit leurs cimes, les ténèbres couvrent leurs flancs. Des torrents jaunis les sillonnent, de brillants glaciers les couronnent, et de leur sommet qui fléchit, un flocon que le vent assiège, comme une avalanche de neige, s'écroule à leurs pieds qu'il blanchit. Là, leurs gigantesques fantômes imitent les murs des cités, les palais, les tours, les dômes, qu'ils ont tour à tour visités. Là s'élèvent des colonnades, ici, sous de longues arcades, où l'aurore enfonce ses traits. Un rayon qui perce la nuit semble illuminer l'avenue de quelque céleste palais. Mais, sous l'aquilon qui les roule, en mille plis capricieux, tour, palais, temple, tout s'écroule, tout fond dans le vide des cieux. Ce n'est plus qu'un troupeau candide, qu'un pasteur invisible guide, dans les plaines de l'horizon. Sous ses pales azur se dévoile, et le vent, d'étoile en étoile, disperse leurs blanches toisons. Redescendez, mes yeux, des célestes campagnes. Voyez sur ces rochers que l'écume a poli. Voyez étinceler au flanc de ces montagnes tous ces torrents sans source et ces fleuves sans lit. La cascade qui pleut dans le gouffre qui tonne frappe l'air assourdi de son bruit monotone. L'œil fasciné la cherche à travers les rameaux. L'oreille attend en vain que son urne tarisse, des précipices en précipice, débordant à flots toujours nouveaux. Elle tombe et se brise, et bondit et tournoie, et, du fond de l'abîme où l'écume se noie, se remonte elle-même en liquide réseau, comme un signe argenté qui s'élève et déploie ses blanches ailes sur les eaux. Que j'aime à contempler dans cet anse écarté, la mer qui vient dormir sur la grève argentée, sans soupir et sans mouvement. Le soir retient ici son haleine expirante, de crainte de ternir la glace transparente, où se mire le firmament. Deux bras arrondis la terre qui l'embrasse,
La vague orageuse interdit cet espace qui borde un cercle de roseaux et d'un sable brillant une frange plus vive qui serpente partout entre l'onde et la rive pour amollir le lit des eaux. La tremble dans l'azur les muettes étoiles, adore le mât penché, dépouillé de ses voiles, à quelques pauvres matelots, sur le pont d'un esquif qu'a fatigué la lame, leur foyer flottant a rallumé la flamme, et vont se reposer des flots. De colline en colline, et d'étage en étage, les monts, dans ce miroir fait onduler l'image, descendent jusqu'au lit des mers, et leurs flancs, hérissés d'une sombre verdure, par le contraste heureux de leur noire ceinture, ils font briller des flots plus clairs. Le chêne au bras tendu penche son tronc sur l'onde. La tortue, figuier dans la mer qui l'inonde, baigne en pliant ses lourds rameaux. Et la vigne, y jetant ses guirlandes trempées, laisse pendre et flotter ses feuilles découpées, où tremblent les reflets des eaux. La lune, qui se penche au bord de la vallée, distille un jour égal, une aurore voilée sur ce golfe silencieux. La mer n'a plus de flots, les bois plus de murmures, et la brise incertaine y flotte à l'aventure, ivre des parfums de ces lieux. Sur ce site enchanté, mon âme qui l'attire s'abat comme le cygne et s'apaise et soupire à cette image du repos. Que ne peut-elle, ô mer, sur tes bords qu'elle envie, trouver comme ta vague un golfe dans la vie, pour s'endormir avec tes flots. Mais quel bruit m'arrache à ce songe, c'est l'air infrémissant dans les tours des cités, le roulement des chars qu'un sourd écho prolonge, le marteau qui retombe à coups précipités, l'enclume qui gémit, les coursiers qui hennissent, les instruments guerriers qui tonnent ou frémissent, les pas, les cris, les chants, les murmures confus, et des vaisseaux partant les roulantes volées, et des clameurs entremêlées, des silences interrompus. L'air chargé de ces sons qui l'emportent sur l'onde, et que chaque minute étouffe et reproduit, semble, comme une mer où la tempête gronde, rouler les flots de voix et des vagues de bruit. Voilà donc le séjour d'un peuple et le murmure, ces innombrables essaims que la terre produit et dévore à mesure de leur vaine existence, hélas, encore si vain. Tandis que la nature et les astres sommeillent dans un repos silencieux, aux lueurs des flambeaux, ces insectes qui veillent trouvent le seul de leur bruit le mystère des cieux. Ils veillent, pourquoi? Pour que je les entende, pour que le bruit qu'ils font revienne les frapper, pour que leur pas résonne et leur nom se répande, pour se tromper eux-mêmes, ô mort, et te tromper. Oui, du haut de ce tertre où mon pied les domine, je les entends encore, mais si je fais un pas, si je double le cap ou franchis la colline, ce grand bruit, expirant sur la plage voisine, sera comme s'il n'était pas. Avant que dût s'y fier la printanière haleine, cessez de verdir les feuilles de ce chêne qui compte déjà cent hivers. Avant que cette pierre au bord des flots roulés, qui tremble déjà sur sa base ébranlée, écroulée sous le choc des mers, ses pas, ses voix, ses cris, cette rumeur immense seront déjà rentrées dans l'éternel silence. Les générations rouleront d'autres flots. Ce bruit insensé que l'homme croit sublime se sera pour jamais étouffé dans l'abîme. L'abîme qui n'a plus d'écho. Mais où donc est ton Dieu? Me demandent les sages. Mais où donc est mon Dieu? Dans toutes ces images, dans ces ondes, dans ces nuages, dans ces sons, ces parfums, ces silences des cieux, dans ces ombres du soir qui des hauts lieux descendent, dans ces vides sans astres, et dans ces champs de feu, et dans ces horizons sans bornes.
qui s'étendent plus haut que la pensée et plus loin que les yeux. Il est une langue inconnue que parlent les vents dans les airs, la foudre l'éclaire dans la nuit, la vague au bord grondant des mers, l'étoile de ses feux voilés, l'astre endormi sur la vallée, le chant lointain des matelots, l'horizon fuyant dans l'espace, et ce firmament que retrace le cristal ondulant des flots. Les mers d'où s'élance l'aurore, les montagnes où meurt le jour, la neige que le matin dort, le soir qui s'éteint sur la tour, le bruit qui tombe et recommence, le cygne qui nage ou s'élance, le frémissement des cyprès, les vieux temples sur les collines, les souvenirs dans les ruines, le silence au fond des forêts, les grandes ombres que déroulent, les sommets que l'astre a quittés, les bruits majestueux qui roulent, du sein orageux des cités, les reflets tremblants des étoiles, les soupirs du vent dans les voiles, la foudre et son sublime effroi, la nuit, les déserts, les orages, et dans tous ces accents sauvages, cette langue parle de toi. De toi, Seigneur, être de l'être, vérité, vie, espoir, amour, de toi que la nuit veut connaître, de toi que demande le jour, de toi que chaque son murmure, de toi que l'immense nature dévoile et n'a pas défini, de toi que ce néant proclame, source, abîme, océan de l'âme, et qui n'a qu'un nom, l'infini. Ici-bas, toutes créatures entend tes sublimes accents, ô langue, et selon sa mesure, on pénètre plus loin le sens. Mais plus notre esprit qu'à la terre en dévoile le saint mystère, plus du monde il est dégoûté. Un poids accable sa faiblesse, une solitaire tristesse devient sa seule volupté. Ainsi, quand notre humble paupière, contemplant l'Occident vermeil, fixe au terme de sa carrière le lit enflammé du soleil, le regard qui éblouit sa face retombe soudain dans l'espace comme frappé d'aveuglement. Il ne voit que des points funèbres, vides, solitude et ténèbres dans le reste du firmament. Oh Dieu, tu m'as donné d'entendre ce verbe, ou plutôt cet accord, tantôt majestueux et tendre, tantôt triste comme la mort. Depuis ce jour, Seigneur, mon âme converse avec l'onde et la flamme, avec la tempête et la nuit. Là, chaque mot est une image, et je rougis de ce langage dont la parole n'est qu'un bruit. Ô terre, ô mer, ô nuit, que vous avez de charme, miroir éblouissant d'éternelle beauté. Pourquoi mes yeux se voilent-ils de larmes devant ce spectacle enchanté? Pourquoi, devant ce ciel, devant ces flots qu'elle aime, mon âme sans chagrin gémit-elle en moi-même? Jéhovah, beauté suprême! C'est qu'à travers ton œuvre, elle a cru te saisir. C'est que de ses grandeurs l'ineffable harmonie n'est qu'un premier degré de l'échelle infinie, qu'elle s'élève à toi de désir en désir, et que plus elle monte et plus elle mesure l'abîme qui sépare l'homme et la nature de toi, mon Dieu, son seul soupir. Noyez-vous donc, mes yeux, dans ces flots de tristesse. Soulève-toi, mon cœur, sous ce poids qui t'oppresse, et lance-toi, mon âme. Et d'essor en essor, remonte de ce monde aux beautés éternelles, et demande à la mort de te prêter ses ailes, et, toujours aspirant des splendeurs nouvelles, crie au Seigneur, encore, encore.
abbaye de Vallombreuse dans les Apennins. Esprit de l'homme, un jour sur ces cimes glacées, loin d'un monde odieux, quel souffle t'emporta? Tu fus jusqu'au sommet chassé par tes pensées. Quel charme ou quelle horreur à la fin t'arrêta? Ce furent ces forêts, ces ténèbres, cette onde, et ces arbres sans date, et ces rocs immortels, et cet instinct sacré qui cherche un nouveau monde, loin des sentiers battus que foulent les mortels. Tu n'y vécus pas seul, sous des formes divines, tes apparitions peuplèrent ce beau lieu. Tu voyais tour à tour passer sur ces collines l'esprit de la tempête et le souffle de Dieu. Sans doute il t'enseignait ce sublime langage que parle la nature au cœur des malheureux. Tu comprenais les vents, le tonnerre et l'orage comme les éléments se comprennent entre eux. L'esprit de la prière et de la solitude qui plane sur les monts, les torrents et les bois, en ce qu'aux yeux mortels la terre est de plus rude, à plat de tout temps des âmes de son choix. Venez, venez, dit-il à l'amour qui regrette, au génie opprimé sous un ingrat oubli, au proscrit son toit demande et rejette, au cœur qui goûte à tout et que rien n'a rempli. Venez, enfants du ciel, orphelins sur la terre, il est encore pour vous une asile ici-bas. Mes trésors sont cachés, ma joie est un mystère, le vulgaire l'admire et ne la comprend pas. Mais si votre œil pensif au ciel s'élève encore, pour contempler la nuit qui se fond dans les airs, si vous aimez à voir les étoiles éclore, ou la lune ondulée dans la lame des mers, si la voix du torrent qui gémit dans l'abîme et se brise en sanglots de rocher en rocher, à votre lèvre encore arrache un cri sublime et force malgré vous vos pas à s'approcher. Couché sous ces sapins aux feuilles dentelées, si votre oreille écoute avec ravissement, glissez dans les rameaux ces brises modulées, comme les sons plaintifs d'un céleste instrument. Si ce germe arraché d'une plante divine, l'espérance en vos cœurs malgré vous refleurit, et croît dans le désert, pareil à la racine, que sans terre et sans eau le rocher seul nourrit. Si la prière enfin de ses pleurs vous inonde, et devant l'infini fait fléchir vos genoux. Ah, venez, c'est trop peu pour vivre avec ce monde, mais c'est assez pour vivre avec le ciel et vous.